Ha ka election hi barabor ka jingpynkhreh u man kawa janai, bad ha ju i por leh emkam ka jingkreh chitom, bad ha ka jingleh em u ka jop u ka rem. Tæ neitæ i daw emkam u kreh chitom i met u mynsiem khnang u yoh i u khait u tæ u soh lane u yoh i tæ ka jingjop, mynta u chakri paidbah. Tæ la chi term da man phi ka MDC, kam manda sñiaw hun phi wa da kreh phi neibynta ka constituency waroh kawi? O, chibynta da em i da boon hi ki jingyarap u yoh neibynta ka constituency yong nga bad kamjooh neibynta ka council. Hynrei dang kwah u pyndep chiboon i kamwa sah teiñ, hei jingyatoh wa ki scheme u chakri paidbah bad kamjooh neibynta u pynkhlan chooh chooh ya ki aiñ hei jingyatoh wa ka District Council bad kamjooh leh hei ya ki aiñ u pynneh pynsah i khyndaw ka thiam ka riti dustur yong i hapoh district yong i. Khana i mo, ha kani ka kynti daw i leh phi pyrchah ya u sitting MDC. Tæ phi leh ka u MDC. Tæ kaman sñiaw phi i hajrong yong i tæ? Ym em u sñiaw phær, sñiaw pynlai ha ka jingleh hi. Hap i u yakhun la toh ha kano kano bynta. Khamtam i da man i ar ngut ki sitting u yakhun. Hynrei katæ chong ka ha ka jingjied yong paidbah, lane chong ka ha ka jingpait ka jingbichar yong paidbah. Na ki kamwa i khamtam. Uni u yaleh pyrchah wa nga leh da em u hapoh council chirup deilang yakreh. Tæ chong na ki paidbah, i ha ka jingstad yong ki paidbah. Wow jied wow rai, u ye u bit ki u phah biang chaitai hapoh council. Neibynta u yasait, lane u yada ya khyndaw ka chiap bad ki riti ki dustur yong i.